dagiti sarsarita ni Lola Angela. Bueno ubing, agulimat kan agtal na kayon. Tayrugi tayon ti sarsarita tayo anapaulwan. Tinanipudan ti bayabas. Iti maysa apagarian ubing, nalaos ti ragsak dagiti aghindag. Gapo taaddaanda iti nasingpet kan managtulong nga ari. Ni Ari Barabas. Ibagbaga ti dadduma anakabutbutang ti Ari, gapo itinagan na. Ngam ti kinapudno na, ado nga Ari ti mangtultulad, iti galad na. Gapo tatalaga, anaornos ti pagarian na. Iti maysa nga aldaw, Asawak nga Ari Barabas, addamanen dagiti marigrigat nga agindag iti pagarian. Kas iti sigod, umay da dumawat iti tulong. Napatag arena, no kakasta agundaway. Saanen anasken nga ipakaamom kanyak. Makaamukan kadakwada. Paset ti panagraeng ko kan kadayta, asawak nga Ari. Nasken amaamuam ti tunggal aramidak. Asawa ka rin na, siya kung ti mangibagbagakan ka. No maipapan iti maitulong mo kadag iti masakupan ti pagarian. Aramidem latan. Saan anas ka nga ipakadampay kanyak. Tamumat asaanak nga agbalin alapad. Tati kayat ko, naragsak ti amin nga agindag iti pagarian. Asawak nga Ari. Kitam ti anak ta prinsipe. Kanayon at tumulong nga uray dinan ipakada kanya. Iso ati kayat ko, kastamat lang ti aramidem. Madaydayaw nga Ari. Aglablabusan dagit agindag iti pagarian. Anya ti kayat mo asawan, ministro. Amin mo nakasapulan da kat umay dadawatan dito'y palasyo. Saan matakas ta ti paliiw ko, ministro? Madaydayaw nga Ari. Dagiti laeng talaga nga awanan ti umay dito'y palasyo nga agkidkid daw iti tulong. Mabainda pa'y nga ruden, no kwa? Iso ala dingitang, ministro. Saan nga agpaiso ti paliiw mo? Bidot dayta. Kunam asika ti sumarsarunong agbalin nga Ari. Ngam kasano ang mapasamak dayta? Adapay ti prinsipe nga anak ni Ari Barabas. Napanunot ko na niya tarumbang nga mapasamak iti prinsipe. Kat nalakalangan nga ipatungpal dayta. Kalpasan ti prinsipe. Isarunom ti Ari. Wan? Kasanunton ti Reyna. Awanton ti maaramidan ti Reyna, no siyakton ti Ari. Anya ti kayat mo asawan? Di ka nagsaludsod pa'y. Basta agsagana ka. Tano siya kun ti Ari. Si kanto matan ti Reyna. Isong awanton ti maaramidan ni Reyna Adam. Apay akastoy asawak nga Ari Barabas. Madandanaгаnak. Apay asawak arena. Diyak amo, no anya ti makagapo. Asawak arena. Sabay lako maataawan ti dakas sa mapasa. Asawak nga Ari. Kita dagiti agturong dito'y palasyo. Pasig ang nakakabalyo dagiti agturong dito'y palasyo. Nalabit na dagiti soldado ti palasyo dagitan na asawak arena. Anya tinapasamak soldado. Nasarakan mi ti kabalyo ti prinsipe, madaydayaw nga Ari. Kat iti saan unay nga adayo. Nasarakan mi ti nakadasay abagina.
Ada nang pana iti prinsipe. Anyan, asino tinangranggas iti kakaiso ng anak ko. Awan ti makaammo, madaydayaw nga ari. Nasingpet ti prinsipe, ket awan Apolos ti kaginura na. Isu nga awan Apolos ti atapan mi, nga ore asino a posible amang dangran ken kuha na. Ala, isagana yo tinasantuan at templo, apakauraman ti bangkay ti anak ko. Madaydayaw arena, nakalitliday kayo manan. Malaglagip ko day di anak ko a prinsipe, Dama Mayumi. Madaydayaw arena. Nakasingsingpet day di anak ko. Ngam apay arinang kasanda. Aging ga ita, dayta pay lang ti saludsod tayo asaan ang masungbatan, Reyna Ada. Wen garod, Dama Mayumi. Ngam no asino man tinangranggas iti day di anak yo a prinsipe. Sigurado ang makonkonsensya itan, madaydayaw arena. Sigurado dayta. Apay anayat kayo pala nga tumulong. Nga oray kas jay ti inaramid day ti day di anak yo a prinsipe. Madaydayaw nga ari. Sana rumbeng agbalin a rason ti kas dyan na pasama. Tapno agsardeng at tumulong kadagiti masakupak ministro. Madaydayaw nga ari. Tiba nagtulong iti pada a tao, ket awan sarday na. Isuasan arumbeng a maisardeng dayta iti baet, ti anyaman a panubok a mapasaran. Nang runa, ket siyak ti ari. Siyak ti pagkamangan ti amin nga agnanaed iti masakupak. Isu nga ituloy kulata ti kastangar aramidag. Tamo, naragsak met day di naawan nga anak ko. Gapo iti aramidag ita. Kasano itan asawak a ministro? Anya ti aramidam? Kas iti inaramid ko iti day di prinsipe. Papatayag mo't lang ti ari. Maawanan ti ari. Sigurado asyak tun ti masurot. Ta saan lakit di akabailan nga idauluan ti reyna ti pagarian. Asawak a ministro. Ket no siyak tun ti ari. Si kantumat ng dagbali na reyna. Nalakan tulangan nga ipadisi iti takem ni Reyna Ada. Nang runa, no pailuyos to ni tinakaro a panagladingit na. Kasano nga ipatungpal mo dayta a plano? Mangkita kiti napinta sa guntaway. Iti kasta. Agtalinaid alimad ti amin na basol ko. Alang aron, sapay la kumatagbaligi ka, asawak a ministro. Soldado, naske na matungpal dagiti imbilin ko kada kayo. Madaydayaw nga ari. Diyak kayat nga damay sagmak kadagiti masakupan ti pagarian. Isu ati kayat ko. Umay da amin dito'y palasyo. Sakbay nga umay ti dilobyo nga imbaga ti mamadto. Wen, madaydayaw nga ari. Aramiden mi dayta kadagiti kakadwak. Nasayaat. Alan, agtignay kayon. Tama nga numala daw tukit din ti amin. Kasano ako nam aday ti kapintasan agundaway a panangisayang katmo iti plano, asawak a ministro. Katni, nagpigsa ti angin kantudo. Day ti lakit di ti delubyo nga ibagbaga dagiti mamadto di ti pagarian. Kapintasan day ti agundaway. Ngamit, saan to nga atapon ti uray asino ana igagara ti pannakatay ni Ari Barabas. Atapon danto agapo iti dawel ti panawan. Isu anatay. Ha? Kasano dayta? Alilawak ti Ari. Tapno mapilita na rumuar nga uray napigsa ti bagyo. Ket no adda kami ni Teruan. Di tanton apatayag. Ngam pagparangag ana disgrasya gapo iti delubyo. Asawak a ministro. Saan kit din ang nagpintas tinapanunot ko? Maya dayuak iti atap dagita agindeg dito'y pagarian.
Apay anaskan arumwar kapaylaeng asawak nga ari. Nabilin mo dagiti soldados ti palasyo. Sigun ka ni Ministro. At dadagiti masakupan ti pagarian asaan ang mamati ka dagiti soldado. Isuanas ka nakasaritak ida, tapno maydan ti palasyo. Asawak nga ari. Diyak kayat nga damay sagmak ka dagiti masakupan. Isu maawatan na kuma asawa ka Arena. Wen, maawatan ka asawak nga ari. Ngam aganad ka kuma, tadyak kayat nga dadaka sa mapasamakan ka. Aglinong tapay, Ministro. Napiksaw na titudo ko na akin. Aganad ka lang, taas idagtay ti kayas. Matungpal, madaydayaw nga ari. Daytoyan ti kapintasan ng Gundaway. Ipatungpal kung ti panggap ko. Ay, nasken. Kanibus Solomon! Naramit ko. Natnagan iti kayas, ti ari. Awanen ti todo kan angin. Kayat ko makita ti lugar nga impagam, Ministro. Matungpal, madaydayaw Arena. Mangikuyog ta kadagiti soldados. Mapantayo, itamot lang iti lugar anakat naganti asawak nga ari. Itamot lang, napatag Arena. Ditoy, madaydayaw Arena. Ditoy tinakat naganti ari, iti kapigsahan ti bagyo. Nagbutol nga ko niti. Iso nagsubliak adagos iti palasyo. Anyan daytoy apagdang. Madaydayaw Arena. Delikado ditoy. Ang mga Nakibat ti Ministro! Aglisi kayo! Umay kayo, madaydayaw Arena! Ang mga numayraman kayo! Madaydayaw Arena. Kitaan nyo dahi kayo ang nagtubo di tinakatnaganday di napatag nga ari. At dabungan na. Wen nga agpaiso. Anya akita ti bunga dayta. Diyak mo madaydayaw Arena. Mabiit lang tamang purusak. Madaydayaw Arena. Kitaan nyo. At dati sinan korona iti akin baba apasat ti bunga. Wen nga agpaiso. Kasla ti korona day di asawak nga ari. Mabiit lang madaydayaw Arena. Ramanak ti bunga. Naimas dahi ti prutas madaydayaw Arena. Mabalin akanan. Anya? Dahi tati agpaiso madaydayaw Arena. Makanti bunga ti kayo ang nagtubo iti nakatnaganday di ari Barabas. Mabalin ataraon. Saan anaduktalan ti Reyna ti kinadakas nga inaramid day di ministro ti pagarian kadagiti agama nga ari kan prinsipe. Ngamdakkel ti pamatida ati kayo ang nagbunga iti nakatnagan ti ari ket awan ti sabali no saan aday di metlaeng ari Barabas. Gapo iti sinan korona amasarakan iti akin baba apaset ti prutas. Ket iti agangay inawagan daytoy iti Bayabas. Kas panglagipda iti kinasingpet ken kinamanagtulong day di ari Barabas. Bueno bing, ditan ti naggibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center.
iti DZWD 540 kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo, takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.